Union Home Minister Amit Shah ke banghut bangsuri phokevet arara tumsi chitong dun chot pusi welcome terona hinpen jongdun BJP sarkar phan ningkang samse chepaklangsi APHL se tu mepi ke kaipen kachiso Lahori janalong rakia hormuk pen bank ke thom kachingna Kardom pinya Adap Abirta longpen nili sami jerbon kilingpi nonar juik tha birtang tonpen BJP phan ongdung araratum ki kroi kreng theklake Union Home Minister Amit Shah denarong nurak aklamalong kewang hutsi cheklang daglopusi NPP alamjai sarpo welcome terona hinpen jongdon Kedam tang ni paing ko rapho arni denarong nurak aklamalong kachingrun monsam lapen kachingthura maya menpen BJP armung kache jenga mayalong article 244A chetok po pulam thulam do kachong thure joinesi raratum kache to duncho BJP tumke kapacho bai thu ong angdung ki tisi non ke rongarlo rongarara tumalong kedam jia phan alam thia belu pusi National People Party Karbianglong District alam jai sarpo welcome terona hinpen jongpon itu kono homabe dujon ditu korise dumra akla BJPৰ টার্গেট টু দিছে 2.5 লাখ মানুহ আনিবৰ কাৰণে টার্গেট বনাইছে 2 লাখ 30,000 people আনিবৰ কাৰণে টার্গেট বনাইছে কিন্তু যবলি দেখি পালো যে হার্ডলি 50,000 people এটেন্ড 50,000 বেশি 50 মানুহ আহিছে এইটো পৰা দেখা গ'ল যে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে BJPৰ ওপৰত বিশ্বাস থাকি আছে The people of Karbi Anglong have lost faith in the leadership of BJP. BJP divide and rule politics, communal politics, a Visakotha politics, without protest politics, Karbi Anglong Raya already rejected. Ningkan Capgrip Hosuse Aprang Pensi Dr. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong Rarapan Nangpa Lucy Karbi Anglong ke Dr. Himanta Biswa Sarma amethanga puak khieson chimatha pen claim tapare luputa tiron jongpon You are lost controversial he is manipulating everything in Karbi Anglong kobole Himanta Biswa Sarma amak manipulate kori ase as if Karbi Anglong is his father's property Karbi Anglongor Himanta Biswa tar deutar property nisna ব্যবহার কৰি আছে এই কারণে আমি একটু প্রেস কনফারেন্স করতে Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Kachalon Pon CMEM MAC tum dukko ka phita Dr. Himanta Biswa Sarma abang apuakhia darason aning hangaling kacheplang longaret laki Karbi Anglong Autonomous Council Kachari tum kachelang thekhe mate inghap ke thuplo da joglo puta NPP alam jai sarpo welcome teron phirangkia mai kapaduponahut akoi pipon Roshan Hansa report Karbi Anglong live Kedam tang ni phai inkora phorni Union Home Minister Amit Shah ke banghut Karbiara phan chongthui te kang dat pu APHL se tum ningkang samse chepaklang ponsi BJP songja tum amephi kaipen kachesong padupon Kedam tang ni phai inkora trogarni Adap porphai kepmalom APHLC Korkanthi constituency committee tum chingrum si tekelang jona hithialong BJP tum kachari ke chokche lapen kedam tang ni phai inkora phorni Union Home Minister Amit Shah ke banghut hemprek alam kaning jete kang kedara putha pinrem ponsi kachesong padupon Go back go back go back go back go back go back long live 6 long live long Bangsohut Korkanthi constituency committee mai phu Gongat Kiling Kongchunbang Babul Rongpi Hauraghat LA Yudamai phu Gobin Rong Pharatum Pendanglok
APHLC Ratcharia Songalong claim rabet penang anapang kubang piatun chetulun Kedam tang ni paing ko rapor ni Union Home Minister Amit Shah Karbiang long ke mahut Karbiarat ajak dinklui pena karbi article 244 alam etheta ninjekang kedera putaksi ningkang samse chepaklang ponsi pini chesong ponang ko lapen Karbiang long kachingthur amu ke claim lokje phange Amit Shah Delhi pen dak anrang vedeta chok puta ninjepon pini nilitum ladak Amit Shah lapen Dr. Himanto Biswa Sharma phaname phi ke kainang ko thike la henlo lapen ke hai tuliram rong hang phanitum go back buki punang ko thike la henlo alang litum si asong atum phan chong thuide laso ko chong thuide ra posi lang litum phanitum athike BJP tum phan BJP claim bang tum phanitum ningkang samse se alang ta me phi nitum pini kailo lasi asami sasar lam the dadu tenga am ebar he bisi bo pare bu lasi alang litum saribar pasbar an tenga am la dakar benglong jor elu lasi kar biara tungenon phongge jase metpet ke kroi krelo la pen kroi krelo ako nili si pudam thujilang asami sasar lam the do ji mula barhi botar dupatote sin epat milise dokmuka higher secondary Rasnath Singh oha homoy aro anpat milise Raja Pothar LK Advani oha homoy lasi alang netum hekarne ami gom pai golo je dui patate lasi alang netum ma ke Karbiang long arat phangnang chongthui binnong po lapen hemprek alang tungenang pipelo laso posi alang netum phanitum APHLC hoi palang tum phan condemn lo atumi asunson ke raratum phan hemprek pipu hemprek achi tok po pu si pangrum pami si lapen poisa phoke bron pen si munit phan ki hang pon lapen las bangso hemprek ki pipu pu munit tum aning karong kachi pisi pena tum da chitu dun lo aprandam jengjang lo la si pini ka chongthui bin nongke ake hai tuliram rong hang lapen ake hai Himanto Biswa Sharma si Karbiara ra phan chongthui that bi nong lo Non kachari bon BJP Ratcharia somatum ke hemprek amen pen radaphan kachong thuilo lasi hemprek amen pen Ratchari pathurino kachingthur sikenang ji popot kachingthur amen pen le Ratchari pathu chornon puta Korkanthi constituency committee mai phu gongat kilinga hin pen pachinipon tarik in koira pho Amit Shah ke hai ke wang alang le Ladakh Karbiang long ke wang bi ke pangreng wo ke pangreng pha ke pangreng labang so alam thea puthak pen alang le hadil hi pen dak Karbiang long an ke wang ke labang so bi wo phak ke pangreng alam chot ke alang le wang vedas sita chok athema Ladakh labang so Ladakh Karbiang long same Ladakh ke ja tumdo Ladakh CME matumdo nasi alang le labang so rara phane chong thui te kang labang so bi wo phak ke pangreng alam ben se Ladakh ke wang chot lapu son ke wang chot ke alang le wang vedat nang je polo lasi nili pudam thuji Ladakh arlo song atuma phan ka chong thui te kang alang litum ningkan ko anone ing namajo lapente longku long dang ajo ke donang lapan rara phan ka ching hon pena jok si alang litum ning longku long dang ajo chi patunang lo la si alang litum phan laposon alang litum phan ke chak pena jok si alang litum phan ari pichirung lo ari pichirung pen Dok muka pen Samsung inti Karbiang long live Khatkhati police station ang kangarlu kedam thang ni phai inquire truck arni bokajan SDPO kapin khat ateng pen arni wanga son towar pika kuru ka sai kedeng bomahut Nagaland pen Assam hoyalong rakia hormuke neblong arni wanga son si thang ni phai inquire truck arni anarlu por phai sirachi tima pormalong kiri ka kuru ka sai kedeng bomahut AS09C 8153 ihum utu pen munit ke thapon bomahut raikom sai khiatum pasangdon si kiri ka kuru duna sai dengponlo Bangsu ka kuruk ponahut hom thoma sabuna hom pen ke thapon tin me rakia hormu mate heroin ka dokawe gram prikebra isi nepon longlo ke nepon longlo rakia hormu lake makhan center biamaker dailia sopo di ashiri ekhe artaning kani korat li abangku kachewek pon ajarong long pen si longpon Bangso hut utolong chithabraket banghini lake Manipur state Imphal Lekhe Asor Surabhaibam Nehru Meite Artaning Kanikora Trok Lapen Nagaland East Dimapur Khuda Village Asor Kajikho Eshome Artaning Kanikora Silkeba Tumapanta Karjupater Tok Jephan Inang Konchek Bangso Kiri Kakuruduna Hut Khatkhati PS
OC Maublik Brahma ke Japon along SI Mridul Rudra Pol lapen Saikom Rai Kietum Kachirap Chetudun Pensi Bangso Arakia Hormun Nepon Long Bukajan Pen Ananterang Karbiang Long Live Kechengsi Bokajan LAC angkang MLA Dr. Numal Mumina Sarbura Karlitang BR Momin Kachikimo Amenpen So Arlo Atumangbong Football Kachepate Kibi Ponahut Nili Women FC Atum Khatkhati Women FC Apan Paremponde Baliputhar Sport Association Patri PC Sangti Hidi Pathua Klamalong Kechengsi Parman Bokajan LAC angkang MLA Dr. Numal Mumina Sarbura Karlitang BR Momin Kachikimo Amenpen So Arlo Atumangbong Football Kapathu Kachepate Biponlo Kapathu ke chengsiar ni Nilip Women FC pen Khatkhati Women FC tumang bongsi chiphopon Kapathu hut pupu aterang atumta Kapathu ke thek kachedai koyajok goal che thap thek bang widerlo Apithu tiebreaker kapachiturua hutsi Nilip Women FC atum goal ke thompen haiderlo lapen Khatkhati Women FC atum goal isiansi chitudun unchotlo Kapathu ke chengsiar ni Nilip MSC Pobitro Rongpi Nilip BJP Mandal Committee Dunmaipu Jiraningti Koilamati Lems Kongchunbang Mohon Teron Lapen Penang an Manpeng ke duatun Chetongdu Koilamati pen Samsonic ti Karbiang Long Live Tangte pinya Adap Abirta ke lapon si Kang Toniklo Dumi Thakmi Kardong